Dai dide aw ging khat kiza. Dai dide in ciamte a thu ngai inla. Pai khiankhian, pai khiankhian Topa hia om hi. Pai khiankhian, pai khiankhian aman hong sam hi. I vekpi in ding ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tungah zong, piancil lai le tun bangin, a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Minthanna vangliatna tawh kidim, kote nuntakna muang nei lo itna tawh mi, kote ta ding si in ah, kote a ding kikhamkhia Topa Pasian. Tuni in na tanote tawh hih bangin a hong manpha ngah in, Indianapolis a om ahi ko Zomi Adventist innkuante tawh mukhawm in nangmah tawh, nangma min phat khawm sak in, nangma min khawm sak masa hi. Amen. Tuni ka sun honpite uh mihing geelna le deihna bang hi lo, nangma Kha Siangtho ompihna hangin a kipat a laizang a tawpna dong nong gualzawhpih ding le ka sak ding uh late, nangma minthanate ka gen ding uh, nangma nungta tute in ah kote pai mimal khempeuh adingin kha lampi kong luhna le nangmah tawh kinaina, nangma thu sungah thahatna, thalakna a suah theih nadingin Topa Kha Siangtho Pasian kote tawh hong tancin na hehpihna panin Topa Jesu Khrist min tawh kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tuni a lamdang Topa in ah thupha hong pia in, gamlam napi pek pan zin mang khat Topa in ah hong puak in ah, amah tawh Pasian phatkhawm thei hun ngah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Bek tham lo in ah guahzu daikaite paltanin Pasian maipha zong tenten a hih lai mun ah hong kikaikhawm mipi khempeuh a thakin ah Topa in thupha hong pia hen. A diakdiak in ah i music tama teng bang va zin, zan nitak a kipan tu zing dong buaipi a buai kei e. Khatvei le kek kia mahmah bang, siapa bang kilat ziahziah kei. In, ahi zongin ah, hun om lo kawmkal lah hiah music siapa mung bang hong tun teih kha lum pai guai. In, lungdam mahmah ei. In, i sia teng bang pen om lo ei te, i music teng hi cin koih ni cia i ngaihsut sa phanga music ten zong ko Pasian phat nuam hong ci veve ahih cianga, hong kun veve khong ahih cianga, tua kha lunlun kei in ah, a nuapa ka sawk ngeingai ua leh khatvei le pulung palang sai in bangbang ahi zongin ah, i siate khat hong om nak le maw guai, numei ngaknu tangval in sin ziahziah mai ding, koici control ding, koici connect ding cih pen zum lo takin maw guai, tuni a kipanin ah thathak lai in ah pan i lak mahmah ding, U Thang ei. Amah i siate, i American pen i puaimen kibang lo, i vai kituak lo, om thei om lo thei tak ciang tua cianga i buai het loh ding. Zan nitak bang Lalpi nuai kipan a kei donga sawk ngeingai kei kei ve ua. In tu zing donga sawk piak kisawk ziahziah in ah, tu-in ah Topa in ah ot thei ziahziah dia a lungtutpih veve hi vaw. In hong hanciam mahmah uh maw. Ina i music siate khat hong tun nak leh a connect-na bangkim teng dong mengmeng ding ina, sin cih taka sin dingin a siat le zong i pawlpi hau hi veng bawl pahpah, i bawl nop kei le zong a thak i lei pahpah lel kei ding maw mate. In kisin ding siam gai ding hi a ngei. In thathakte lai ina nasia takin hanciam ni ci hong pulak masa nuam i ngei. Hai le a masa ina tuni Pasian kammal tawh kithapiak nading siapa hong Lai Siangtho tangtel hong sim ning in. Lamakaite na la nan a etkholh ding uh ZBC 192 maw. Peter masa a lian 2 a neu 9, ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi, siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciatin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lai i muh le i din lamin ah sa in ah kei tawh khukdin thungetna nei khawm ni. Topa le a vangliatna sungah thahatun, ama thu sungah kiptak ding un. Gal kidona sungah aman hong makai ding, Topa min tawh gualzo ding. Thumanin, thumanin, kiptak ding, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zaw dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kiptak ding. Topa le a vangliatna sungah thahatun, galte mai panin kihei ngei kei un. Thuman gal sim laitak ama na kiang ding ding, ama vangliatna sungah mainawt un. Thumanin, thumanin, kiptak ding, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zaw dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kiptak ding. Topa le a vangliatna sungah thahatun, ama thuciamnate pel ngei lo ding. Thuman gal sim laitak na tang lam khut len ding, ama muangin na gualzo tawntung ding. Thumanin, thumanin, kiptak ding, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zaw dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kiptak ding. Ka nuntakna hong kem hong cing kong biak uh Pa Pasian, cikmah ka dawn ngei loh, ka lamet ngam loh khuavak pha Sabbath ni zingsang kalpha hun hong ngahsakin, hun hong pia Topa, tuni-in Ai thei zahin Topa nangma maipha zong dingin biakinn ah hong kikaikhawm na ta mimal kim ka haksatna uh, ka lunghihmawhna uh, ka buaina tuamtuam uh kong paipih uh. Topa Pasian, ciah lam le kuan lam kibang het loin lungsim na vaksa le cidamsa le aw lungsim kihongsa in inn lam a zong ngiat dingin mimal kim a ding mahmah in a thakin ah thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, na kammal tawh thang pia ding siapa kam le mukte mah zangin nangma hoihna mah hong pulak Topa, na tate ding ka nuntakna uh guntui hong sak ta in. Tuni in Topa hong kikhawm thei lo, nasem kuan ahi zongin, vai tuamtuam ahi zongin, natna satna hanga lupmun ngakte ahi zongin, aw Topa, na tate mimal ka omna kim uh nangman hong en inla hong ban in. Tuni thupha ngah ni-in a na vak kim ding le a cidam kim dingin hong kikhawm thei lo teng khempeuh a ding zong a thakin ah thu kong ngen uh hi. Tuni in Topa Pasian, leitung bup tuamin lungdamna thu puaka a zin a vak na mi siangthote a ding mahmah in zong amaute a tuah phat ni uh, a lawhcin ni uh, khamangthang mi tampi a mat a kaihkhop ni uh hisak ta in. A lamdang nangma hoihnate mu in, aw Topa, leitung gam khat le gam khat, nam khat le nam khat kitot kiselnate le Topa, gal le sa kikap kidonate hangin, aw Topa, haksatna a tuamtuam a pawlpawl a thuak mi khempeuhte a dingin na thupha piak ni-in Topa, amaute a dingin kilemna le aw nangma hoihna thupha muhna uh, khat le khat a ki-itna a suahna ding uh deih in amaute a ding mahmah in zong thu kong ngen uh hi. Tuni in Topa, deihna teng khempeuh gawmkhawmin ka Gumpa Jesu Khrih min suangin nangma khut siangtho sungah hong seng hong ap ing, Pa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla hong piak lungnopna. Amen. Hun a banin a pai ni-in ah, tu-in ah neihsa lungsim pumpi kha bek hi lo-in ah, neihsa tawh biakpiakna kaihkhopna lam hi sak ni-in ah, tua tawh thang pia ding Lalpipa khut ah ap ni. Tuni sumpi neihsa i kaihkhop ma-in ah i ngaihsut ding Lai Siangtho kong teel in ah, Mate a lian 6 a neu 19. Nget in, ne in, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in a luh theih loh, gutate in a luh in a guk theih lohna mun vantungah note in na sum uh na khol zaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna munah na lungsim uh om tawntung ding hi. I simkhiat kammal eite in a tel ciat ding le a zui zo ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sumpi hanthotna i cih pen kiza mun mahmah in theitek dingin lamen ing. Ahi zongin ah, ka behlap nop pawh, khat ah i sum sawma khat i cih teh kei i ngaihsutna i sawma khat bek hi lo in ah i hun zong i khen ding, kihanthawn nuam hang. Kei a kipan ni khat in ah nai 20 le nai 4 lakah en sawma khat, nai 1 nai 2 sung bang Pasian a dingin ah lungsim Pasian tawh kihona, Pasian a dingin ah Lai Siangtho simna le thungetna i nei zo hiam cih khat i lungngaih dingin ah, sumpi vai hi ta leh i ngaihsutnate ah sawma khat mah ahi Pasian a dingin ah i ngaihsutna i lungsimte Pasian tawh kizopna i nei kha hiam cih i neih zawh nai kei leh kei a kipan a kuamah ciat Pasian tawh a kizom nuam, Pasian ading hun a khen zo mimal khat ciat ahi dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah sumpi hong donsak dingin ah Pa Kim le AY Mung Cial ni aw. I vekpi in ding ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Kote hong it, hong nei, hong cingkem, vantungah sang penna om kote kong belh uh leh kong biak Pa Pasian, Topa, tuni tuhun in nangmah biakpiakna kong pai uh ciangin ka guak, ka pum tang guak bek hi loin nangma adingin ah ka phal zah ciat uh sawm a khatte le sumpite na mainuai ah kong lui uh hi. Hih sumpite a siangtho namtui hong sansak inla, nangman a kizatnate ah muibun sum a suak thei ding thupha hong piaksak in. Mailam hun ah pawlpi mi kim i ciat in zong nangma adingin ah phalna tak tawh a khia zo semsem ding le sum le pai zonnate ah zong lawhcin daupainate hong pia a, Topa, pawlpi ading, nangma ading na tampi tak a sem zo pawlpi mimal kim khat ciat ka hih nadingun, hih sumpite nong piak lungdam ko in nangma mainuai ah kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Hun a banin a paito zel ning in ah tun. Zani bel la pawl sin kei ve hang in ah, a hiang a om khawng peuh a nam giauguau hiam, a sawl uh mahmah zong a om kha hiam cih maw, Topa hong lawnna dandan in ah a kiging i om zenzen leh hun hong dih ni e. I om vat kei leh tu-in ah i ngaklah mahmah hi. Siapa Sia Kang Lo hun a pia hi ning in, aman bangci dia, ama tangthu teng a kipan a tawp dong ama khut sungah, ama kimeihsitna tuamtuam a tuam a lah hong lo i tak ciang maw, ama hun sungah ama dinmun khempeuh le a innkuan vai le vai a tuamtuam hong pulak nop khempeuh ama khut ah ap suak hi ning ei. Topa in a kiginna khempeuh thupha hong pia henla, mimal kim pen enthai piak theihna pen limtaka thungaih maw guai, nasia taka thungai ding. Tuni-a siapa hong thugen pen kei a dingin ah bangtan hamphatna ka la hiam cih mai Nipi ni ciang kidong ding in ah, guaino bang hamphatna ngah cih tua khuaisian hong om ding a tak ciang, tuni-a thu pen tuni-a a bei ding hi pah ahih manin, en i nuntakpih kim ding, mimal kim Topa'n thupha hong pia inla, siapa khut ah amah ap hi to ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah sun mang a zong ka mang mat ngei lo, mate. Hih tengah om Indianapolis a om a diakdiak in ah Zomi Adventist Khrih sungah u le nau sanggam hih zahtak hong mu thei ka hih manin ah nakpi takin ah Topa min phat hi, Topa min thanai ta hen. I hun le i khuahunte takteh guah hong zui in ah tuzan bang kek kekei vaw na sa khau na. Kek kei a za lo zong om lai ve. Ka sanggampa bang a man za lo, ihmut nuam lo ahih ciangin kei bel ihmu thei khol lo, sun le zan kikhel pian in ah am titi a i den pian ka hih ciang maw. In guah hong zukzuk teh ko zong hong maisak mai un la, a sia cih buang tung masa le hong hi ding in ah tung hak penpen hi lai. Khang ma nai 5, kei bel nai 3 nai 4 khawng teh a tho ta kei ve, khat ve kei kia tho in ah tu velval pong maw, lawmpa lai mu lai. Tua ciang a lum kik zel, tho zel in. Tua le nai 5 sat in ah tho in ah an vel suang sen tua teh tho suak ning in ah Lai Siangtho sim ning ka cih them ka mang mah le ihmu kha mawk cih dan hi bualbual kei kei a dia, timing pen adjustment hi thei nai lo. Hi bualbual kei in ah tua bang in ah om in ah tu zingsang zong hong nauh ciah kha suak ung in ah hong maisak un la. Kei zong ka lungsim sungah guah zu ngelngel le te bel pawlpi mite hon khan pai lo ding hi cih bel lamen pian kai ve. Mate tutna zong hon khat awng lai in ah, ahi zongin ah a tamzaw mah hong pai cih thei ka hih manin nakpi takin ah lungdam ing. In ah hih US kong pai theihna ding pen a ut peuhpeuh a kipai theihna guai, kipai thei lo hi. Topa hong vaihawmsakte bek kipai thei mate. No zong ngaihsun le uh cin, nong paikhiatna koi pan, pawlkhatte India, Delhi pan hi ding, pawlkhatte koi pan, Mali pan hi ding mate. Mali ah a ut khempeuh vai ve, Mali tung khempeuh a ut khempeuh hi a tung hia leh tung tuan lo hi. A lamdang mahmah, Topa in gelsak hon pha a ngah hi hang ci-in ah ngaihsun ing. Tuate kei i u le nau sanggam kinaihna tawh hong kisam in hong pai pongmawk zong hi lo in ah, Topa in ah ama hoihna tawh ama min suang a hong pai theih ka hih manin Topa min thanai ta hen. GC ah, en ACS a cih thana khat nei ve. I theihna guai ACS i cih na za kha ngei uh na. ACS, Adventist Community Service hi in ah, ken tu laitakin ah kei le kei kimeihset phot ding ka hih takteh, Sia Lian Pau in ah hoihtakin hong meihset khin in ka lungdam mahmah hi. Sia Lian Pau bel mangngilh thei lo ve. Spicer pan ciau takteh khangnote ci mai ni in ah 1980 kim pawl a pianthakna masa hong pia pen amaute pawl hi. Topa'n tu dong zatsak a min in ah Topa minthang ta hen. Tua in ah Mangla la tomno khempeuh pen hong bawl uh in ah, mate Sia Thang Lam zong pai num ngelngel ing. Hong bawl uh in ah, den a, naupangte sak kivei kivei cite pawl ko zong a na sa lua kai ba kivei kei e. A dih taka sailin a dih ciau fiu a ci ta bang ta mate. Om kei kivei kei kai ba amau pat ta sa in ah. Ka mangngilh thei ngei lo amah pen. Tate thu gen in ah bang khat peuh Spicer pan ciah ciah Mangkam zong sang hi ding ahi ve. Ka mangngilh thei lo bang kam nam ciah okay hi den kei ve, maw na khempeuh okay hi den kei. Okay hi den kei. Tua le a hang om lo in bang ci ta. Na theu na, na kingah lo hi pen ama keng kan nong ka te ve. Hi setset. Tedim ah zong sang siapi hon khat tawlpi tak khat hong sepsak in. Tua Sia Do Thangte tawh AWR bang pen la khawng bawl in ah. Sia Do Thang la khat a sak maw ka mangngilh ve. Aw, dul a zang kawm cih bang. Ka cim uh la tho ai ve tua ka zak lai maw. VC Mang bang pai tautau kei in ah. Pai ka cite amah pai kei a aw pai tautau. Allah. Tua bangte Topa Jesu a zing ciangte hong pai ding bang hi ven thu a gen a siam dan. Topa Jesu hong pai kik ding thu hong gen in ah, kei deih taka ngai in ah. Laisa i lungsim sungah zing ciang den mahmah teng pai ding bang sak zen ahi ve, mut zawh dan maw. Tua za a khauh hi, siapa ve maw. Pawlkhatte lawp lua kisa nang lem vum ah. Sunday lawng pai ta dih ciah a vukna ding a bawl zong om ci lai maw. A diam thei kang lawp lua an lang le zang phei. Nang lem vum ah vukna ding bawl zen ahi ve. Sunday lawng piang peuhmah le hi mahmah lo deih ciang a. Gal masa matang kiman ding hi ci kei maw, huai cia lau lua. Lawp la lawp, lau la lau, bukna ding bang a zongzong bang om hi lai. Tua dan hi na. Tuni in ah masa in ah no Indianapolis a om pawlpi kem siapa in a khuan hong pia in ah hi tak a thu gen thei kei man nakpi takin ah lungdam ing. In ah kei le kei kimeih sen masa ning ci ka hih manin kei ka min pen Thang Kang Lo hi. Sese ka min zong kiang kuang se mah te. Ka pu in bang thei a man thei lai dia bia khiatna maw ka pu, ka pu zaw lai ve. Pu Sau in ka pu ka neu lawm a cih dan a, Sia Lian Pau bel ka neu lawm hi in ah hong tel lua in ah ka pa, ka pu dong, ka pi dong, ka pi pen anlangte, anlangte na mu na ia. Anlang si le sa kihel hi zen ngei, anlangte zong a mix gawp ka hi kei pen. Tua in ah ko khua ko nong gen kei ning ei le a man gen sak ei mate. Thang Kang Lo cite belh den lo dia maw tua. Thei kha ngei a man gen dei teng gen nawn kei ning in ah ka pu kiang pan ngah ngen ngel ding ei maw. In a min pen a khiatna nei taka ka pu na hin kei mang ka min ngaihsa lo lua kai ca a khel nuam e. Khel nuam in ah ka pa tawh ka kitol le khel dek lo ve hi mawk. Na min a khiatna nei hi cia a khiatna dek taka ang gen tak ciang aw hi mawk maw ci e. Tua hi kei le ka min ngaihsa lo. Min nei pa na deih lo kai ve taktak a maw. Thang Kang Lo ci bang kiang kuang khong deih keng a ci kai. A khiatna nei takteh ka lungkim mahmah lel hi. In ah Pasian in ah thupha hong pia in ah ko khua Adventist pen a sang masa innkuan hi ung. Adventist ka san ma un ah lawki siampi bu hi zen a ka pute pen a lawki ah gal ai sa ai hi in ah a kithoih ngekngek hi. Ko Lezang ka innpi bang uh inn tual ah guai bang kici le tun zong khangnote in tampi tak thei lo ding na hi ua bang hia. Song a nei hi ve ung. Song nei in ah gal ai sa in tua kimvel a zu tawh, zu bel tung tawh ahi ngekngek. Tua ciang ka inn lui uh kankil bang nih bang om zen ua bang kici sungpi bang hia sang, sangkil ci mah bang mah tua ka neu lai uh a kan zo lo in a bok baksa ka kan kan na ngil dekdak zen a tung bang. Amah khanglui lai hi in ah singat khawng om kha lo ve. Sui un a sau pepa in tua kikan kan zo lo ka cia tal kan kan na ngil kekak zen ahi ve. Tate tua pan a ka inn sung tawngpi uh kithoihna bang pen a sung tawngpi ahih ciang a paden pa om ngiat lo in mial sun le zan tawh mial kheukheu tua pen sun nangawn a kihtai zen kai uh. Tua sungah si gan si tawh kithoihna ahi ve. Ka cihnopna kong paikhiatna pen lawki mahmah. Gal ai sa ai, zu ne, mate, dawivai a kithoih ngekngek. Ang tua lai in amau dawivai sak in Pasian phaya mah a ci uh veng mate, ka ngaihsutsute. Pasian a nungta Pasian a muh nai loh man bek uh in Pasian phaya mah a ci a bia uh ei ve. Tua hi in tua pen anlang khua ka pu pen anlang zi na neih man a ka pu i zi i a sanggampa Tuan Khan Suan a kici ka pu Suan in ah ko amah anlang le Lezang kikal ah lo na kho khawm tua pan ah amau anlang ten Pasian thupha ko sang i vantungmi thum tangkona lungdamna na ngah masa in tua pan ang hop pen na pom thei in tua khit takteh a tomin hong gen mahmah leng ahi a gen nuam hi zenzen lo i te maw i gen hi a mai te a Adventist na sang masa hi ung ko innkuan. Ko innkuan bekbek in ah ang gen uh takteh kum giat bang kikhawm zen ka hi uh. Kuaman hong poppih ngiat lo. Muhdah citak a hong kimuhdah hong ki-el tu dong mah a tua dong a om lai. Kum giat hi zen hi. Tua zawh kum 12 takteh company ngah pan den Asia pan hih i pawlpi hong meihset in ah ka lungsim tampi tak hong kihong ahi ve. Hih pawlpi pen hih zah bang ci dan hi cia ka lungsim ah om ngei mai ve maw. In ah mission group hi in ah a hiang aman mission group cih bang min theihpih ken cin Zomi Adventist Church hong cihsak un a cih mah bangin ah tuni in ah hih teng pen bel hih bangin ah Pasian min tawh i kikaihkhopna Pasian i hong deihsakna hi cih mate. Ko inntek bang ko sung pan Lezang panin zong Pasian in ah ko hong teel tuam ahi ve ko inntek. Hong teel tuam in ah ka pu hi in ah ka pa tawh ka pu tawh ka ni a laizang ka ni Don Go Cing tawh ka pi tawh li kituiphum masa ahi ve. Tua pan a damdam tun tu lianin bel ka kisialhna uh hi kei in ah ei Tedim gambup Zo Chin State ci mai ni. Tua sungah ko khua pen pawlpi picing mahmah hi. Anlang picing masa zaw in a hang anlangte pen i conference hangin ah i movement tuamtuam hangin ah hong buai uh takteh deihtakin ah kikhen kham gawp in tun bel amah hong kigawm kik thei in ko khua pen picing mahmah. Tuiphumsa pen a 300 kim a mi tai. Tua ciangin ah ei pawl sang zong a middle school cin ah kinei in ah tan giat sang dong tua takah computer hong bang hong tuamtuam a kinei zihziah ta hi. In, Pasian in ah hong teltuamna note mai-ah hong pulak pak kai ve maw. Tua hi in ah, Pasian in ah ka pu le ka pi ngah thupha tawh ka pa zong ci mai leng siapan thei mahmah in ah, hi tak ah zong Khaipi nu in zong tel ding ahi ve maw, ko innkuan sawm Khaipite pawl. Hi in ah, Pasian in hong lapsang in ah, a tungah RB sia khawng semsem, tua pan Sia Siangte uh ka hang hi in, a i porsia hong piaksak pongmawk e. Tua hi takte tu dong ei porsia hi in ah, maikum May kha teh pension la ding hi ta hi. Tua khit takte, ama khit takte, ama i tapa keimah hi in ah, a khang a kithuap toto a Topa'n lamsang in ah, den a ka cih mah bangin ah, hih US pai theih nading, i ut, a ut ut khempeuh a pai thei leh Kawlgam ah mi om nawn lo phial ding hi. Tua hi in ah Topa'n hong lamsang in ah, bangmah ka hih loh hangin ah, Topa min tawh hong pai in note tawh hong kimusak pen ei theihna, i pilna, i biak Pasian, a nungta Pasian hang hi ci in ah Topa min ka phat masa hi. Tua hi in ah Topa'n thupha hong pia in ah, zi nei in ah, den a hong gen, kipulak mah bangin ah ta li nei in ah, ka tapa upa pen tan 6 khawng hi pan, kum 12, 13 huam, tua lo a neu pen tan 1 khawng hi pan. Ci bangin ah, ka nasepna bel Khamtung gamah Sia Kham Khen Awkatha lai hi in ah, gam mial phul ding a hong seh ngiat in ah, a masa bel Kawlpi a sem maw, Kawlpi. Miangmya pan buai ka ngah lian, tentan ka sen ma, palian hong paisuk mawk in ah, za hi mawk diam bang cia thei lo. Nang kong teltuam hi hong ci e. Kawlpi a nong sep loh phamawh ding hi ci. Tua leh ka pa tawh hong kikum phot ning, ka pa zong na mu in, kei bel lawlaw se, Pasian nasep ding ka lungsim ah om lo hi, hi mawk ahi ve. A yang ka neu a kipan ka pa'n bang bang ci a, ka pa upna leuleu pen Israel mite a tacil pen Pasian a ding a cih dan a hong ngap ngiat hi in ah, kei ka buai ngah khit takte kei pen gamdang pai sawm. A yang gamdang ka pai sawm hang na sem ding hi lo, sang kah nuam e maw. Tua dan hi in ah ka ngimna a tuam khat, a yang palian in tua bang ci takte, a tawpna paliante kiangah 1996 kum le 97 sang kum pen sang sia sem kai ve hi a, ka tabehte Khaipi bang tun ka muhte ka lungdam mahmah hi a, a mai-ah lah na hi ci ziahziah kei, na makai kei maw. Khaipi bang peuhmah ka lai hilh dan deihsak lua kisa, nak hilh mahmah kai ve. Tu khawng a phawk lai hiam, a gilpeng ka nuaihna mun tawh bang tawh mate, ei lam bel sang sia sem pong in zong kisiam lo hi in cin, deihsak cih taka deihsak hilh tetek, hai tetek hi ci mai ve maw. Nak hilh lua ka cia hai tetek hi lai. Deihsak lua. Tua khit takte a naunu Cicing, Cicing zong mangngilh ngei lo, phawk tu dong mah kiho lai. Delhi a om pen maw. Cicing te pawl ka tabe hi in ah, nakpi taka hilh, den a ka cih mah bang hilh semsem, kei zong hilh thei lo ding veng. Hilh semsem la hai semsem mah hiam khat hong om lai ve, pawlkhat maw. Tate a pau Pa Dal zong, Pa Dal a si in ah, kuamah phawk khit loh khat in ka khitui hong luang mawk ai, Pa Dal tawh kinak thawh lua. Myitkyina kum 7 bang sem kai cia maw, Pasian nasep. Tua sungah amah laibu zong hong pai zel, hong tung zel hi in ah, Pa Dal pen thunuam mahmah khat ahi lam tel zong kinak thuah pian kai cia, ka lungtang na mahmah. Tua khawng zong, ka omna mun panin ah thu ngen in ah, thu ngensak zel. Tua hi in ah, Myitkyina, tua Kawlpi ka sep khit takte, hiah Palawng tawng, Hong Malen ah Sia Kham Khen in hong puak in ah, Sia Kham Khen cihte bel amah hi tuan kei in, EC in hong puak in ah, Hong Malen gam, Nagaland gam ah hong kipuak ahi ve. Tua laitakin Nagaland ah a tom gen leng hiah Sia Lian Pau, Nau Pau, Sia Mung Tawng tun zong kawm hiam zong kan nai keng in ah om mate. Sia Mung Tawng tawh a sem khawm ngei. Pu Khum Mang tawh Sia Khum Mang, Sia Mung Tawng, Sia Pau Kap Lian tawh deih taka guah zui in ah, Chin duan khempeuh a piau dim let ah tui vung zihziah in, inn aw, bawng aw, sial aw, tai ziahziah ven. Pasian na kisem thei lo. Tua lai in ah amau bangzah taka khawng hiam cih leh, setbing cih khawng e. Tua khit takte mawtaw cih khawng mu ngei lo. Khe lam om lo, bang lam bek om, tui lam bek om ahi ve. Tua Pasian na sem ding a piang thei lo ciangah tungsiah lam gen in ah, amau tamvan ci in ah, gunkuang e, tamvan ci ahi ve, tamvan. Tong 10 le tong 2 leisak un, tua tawh hot kisin kei. Hih lam hot leng, hih lam pai, lam hot leng, lam pai, tang pai thei mahmah lo. Kal nih ding bang. A yang Pasian hong tawh kei siam masa pen. In ka lawmte tui lak bekbek kaih cianga Pu Khum Mangte pawl tui pek thei lo. Ken tui pek tentan hong hi lai ve. Deihtaka galan tawh a nung ahihna vudung vadang sa pek kei. Tua banga om inah, kum 3 sung bang Nagaland ah kisetkan um a, Rairup ah sia sem in ah, tua khit takteh Palawng tawng ah gammial phul, gammial ka phul pen kum 5 bang hi in ah, hong gen leng sau lo teh hong gen nawn dah ning. Tua potu a ka hih dan bang uh bel a nuihzak huai mahmah hon khat om ve. Kawlte lak, Kawl hang la Kawl silh lo sian bang mah vive hi in. I thu a lut theih nading a ei a dan hi thei lo ahih ciang a Christmas teh amau dan tuh khuai hong gen ning maw. A nuihzak huai dan. Ei a dan a carol singing la sa nuam. Ei sak dan a la zan vak la hi thei lo. Koi cih peuhmah ding ci thu en tawm e. Tua leh ngaihsunsun in ah, bangbang leh amau zuasaw ci, amau tangko nei. Tua pen Kawlten zuasaw, zuasaw sam. Nang in ah hong gensak in la, tu in ah Khristian te in ah suan hong khan ding hi ci-in ah hong awng in ci, amah awng phei saksak e. Awng sak a nung ah Buddha bata ten bang nei ta guai. Ti si ci ve, tua meng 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 meng, tua phung i sa mu ngei deuh a cin maw. Tua kawm i lai ve, tua pen meng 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 ci amah, Khristian te na suan khan ding hi ci awng sak phei. Tate a nungah amau pen ei dan mah sum hau khol lo in a khawh sau antang tawh bal tawh bang lo te khan pe ngelngel te te ci. Ni na a gong nei khat bawl in a, hi ci tawisak in a, zawng e zawng. Zawng in a pai, a nungah khatkhat a kigual in a, tua pen bang hun ei ta zan hi lo, sun tang hi zen ei. Sun tang a, kong zing teng a pai phei. Kuici a ci om in a, tua kuici a bel khangno ei pawlte hon khat. Thahdo kici ven. Hong thahdo bel deih pha kei ven a. Tuate pan ta in, tuate tawh. I late mah e, Kawl la tua Christmas lai saksakte. Guitar tawh en sa in kigual ngei ngei na. Taka Christian ten suan khan ding i ci khat awng phei. Ni na ti si dong ding sa pai phei. Pai ngei ngai. Nopsa lua kisa a naupang khempeuh, a mi khempeuh ka nung hong zui uh, sa pai phei, leivui khu phei ngei ngai ke. Antang theh ten theh, bal te theh ten theh, sumtang theh ten theh. Tua bang ka pai uh pen a nop dan. Pai khat pai nih a kizo zo hi ve. Ei zan vakte bangzah suai ta. Kal khat mahmah pai veng maw, ko a pen ni khat ni a pai ni a man ziau. Ka pai. Tua bang ahi na. Tate Christmas bawl khawm ne khawm in a Pasian lungdamna thu gen. Tua ka phawk ka mangngilh theih lo. Ei buai ngah khit pong mawk hang a missiology pen kihilh lo mawk ei ciang a. Tate mite culture pen kisin lo in a. I lungdamna thu pen san gen theih ahi lo ziat a. Biakinn ah ka sap leh hong tu nuam lo ei ve. I biakinnte pen tutna nei ve, hi dan hi ven maw. Tun Buddha bate khawng sam leng hong pai lo ding hi. Bang hang, hang bang. Amau biakinnte hi dan amna. Om lopi, amau biakinnte bang kei ta, kawzaw kin tua tak kitu ei ve. A siate uh hi bang lenlan hi lo ei ve. Tu bial in ah mate, kithugen ei. Tua pen tum nuam ngiat lo maw, a bang hang tum nuam lo nuam. A tal uh zek kei le kilawm mawk ei, tum nuam lo a zak, aw. Ai ding mai mate. Ci-in ah tua ka mit khat hong kihong in ah. Tua dan a, cross cultural hi mawk ei tua ka gen pen maw, cross cultural i Pasiante a muh theih nading a. Tun zong no ngai, na ngaihsun leu cin. I thuman pen, man mahmah napi in baksa kigen thei lo e, mi san theih nading a. Tua dan a hi in ah, Sia Mung Tawngte tawh om khawm in ah. Tua lai in ah lamdang ka sak. Zante, deih taka mihonpi pai dan a, i om den in, ui ham den ahi ve. A zingsang tek ka dot leh, a no sia thei lo maw. Tu zan a, ko kita pongte hong pai in ah. Tua bang, tua bang, tua bang teng la hi ci. To nih kai zen veve. Ei Kawl kumpi ahi galkapte a ding la pia, amau lam i te a ding la pia. Tua laitak a Naga le Kukite kithat ziahziah hi ven. Zante ko lam pan a mi kinawn hi mawk in ah, lauhuai mahmah sim tham ahi ve. Mualvai lup a cihna kei bang om in Sia Kham Mung pen, Sia Mung Tawng pen Khiangzang kui ciah om in ah. Ka ci deih taka na, lam pan gunkuang tawh veh to hi nong ei ve. Ina ngasang kizuak kan i vawt, tui ong ken ko na ua ne kei, cih dan maw. Ina, Pasian ina tua bang ina ang zang ina, a tomin gen vat leng, tua pan ina, i Chauhme lamah, Palawng ah mate, Pasian na sem ka mial phui den mai tua khit takte, Sia Khen Go ina, sang ah sang sia ding dei ing ceng sap takte, sang tung kik, Myitkyina lamah, Huizan ah kum 2, tua khit takte Mangkhreng ah siapi ding om lo, siapi ding ngah to. Tua khit takte Tima siapi, Tan Sawm siapi zong tettan hon khat nei kei maw, tua khit takteh Tedim siapi pana i mipil masa Sia Lian Pau te khawng a veka hong taisak san khin mang e cianga, tawmna a pa Myanmar Education Director ding kitel in tua sem, tua khit takteh tua ka sep maw. Ina Union ah Sabbath School le Personal Ministry, tua khut nuai ah ASI cih khawng, tua ACS cih khawng, AM, Adventist Mission cih khawng kei let hi na. Tua kei letna hi ACS Adventist Community Service sungah kum khat a US pai theihna nih bang om zin e. September kha te khat pe ma hang pai kha nawn kei ning tua bel maw. Kipaisak thi le lo. Tun zong hiah ka visa ka te Los Angeles ah hong kitupsak pen immigration officer pana kum kha guk hong pia ngei, tua mana kha guk a val bel ngom ken la kha guk sung na deih bang pai hong ci. Ai hang ken bang kan kam ci kha guk tak nong piak lungdam mahmah, hang ken kha nih bek hun ngai ci kai hong nuihsan e. Kha nih bek ken hun ngah i ut banga ki hi thei lo. Organization khut nuai sungah mi manin ah. Tua in ah kong paizia pen tua dan hi. In tua bangin hong kihon takteh tun zong i pawlpi sung i Adventist i omdan zong tampi tak democracy i ngahna tungtawnin i kumpi i kihonna tungtawn i pawlpi zong kihong ta hi. Committee khawng tutte zong nidang bang nawn lo. Bang cia puanpuan lenlen a kici ziahziah maw. Tuate Pasian nasepna ding bekbek ki-ultungsak ta tun. Tuate gamdang pai cih khawng nidang lai khawng a kisel hi ven mate sia. I tungsiahten sel si mai ve. Ken bel sel dek lo ci nia. A ut teng a hang mission in ah hong sponsor zo lo ding maw. Amau gen le kei nangawn sponsor lo takte hong kisponsor zo lo ding hi. Ci-in ah hong kisiausak in tua khit tak committee approve in ah tun 10 bang pai ding mai ve tun, nih Seuhnote unau zong kei vaihawmsak mai in ah hong tung khin. Tun kei hong tung lawmte sagih bang New York ah ni li ni hong tung ding uh hi. Hi-in ah GC pana sapna authorize mate officially tak a ngah ka hi uh a. Tua sapna zong kimawng ngah thei lo hi, a sensen om lai. Tua hi-in ah tua sapna ah amau hong sap takteh a sapna hi a nuai ah gentehna bangin ah Maryland bang le amau state te i theihpihna hi, public notice om pah hi ve. Tua in tua bang tua sapna pen i visa counselor te Yangon a ten zahtak mahmah hong piak loh om lo. Tampi zong dong kei kei bang. Sia nang bang vai a pai ding na hiam, tua bang tua bang hi. Bang tan om ding na hiam. Aw, nang pen hong pia ngei hi ziau lo. Sia Suan Khek te nupa bang ngaihsun ve uh a. Amau bang pai in ah, visa counselor ten bel nang Mangkam a phi ding maw, Kawlkam a phi ding ci hong dong. Ken Mangkam a phi ding ci, amau Kawlkam a phi. Kawlkam a phi, i phi zen sa nang Kawlkam a hong dongte zong amau mai zen ahi ve. Mangkangte mah Kawlkam hong pau uh. Siam kheukheu sa zen zak nop mahmah. Hi-in ah tua hi-in ah hong pau in ah dong in ah Sia Suan Khek bang pen nang Mangkam la thei lo tentan kah ding a bang ci maw, bang ci dan. Tua pen ken na lut masa ka cia, Sia Suan Khek amau bel nung deuh a lut pan. Sia Suan Khek aw tua bang dong ngel deh takte tua bang tua bangte tua bang dawng in ci kai ve. Ka cih bang a dong lian ei. Bang hiam cih leh amau Mangkam pau thei lo tel ding na hi hiam hi pai ve. Tua hong cih peuhmah leh phamawh lo hi, ko pen kei kia bek a pai ding lo hi-in ah, a group a pai ding in ah, hih pan a hong makai ka siapa in ah, ka tel theih dingin bata pian ding hi ci mawkmawk in ka cia, ken bel pian dek lo ding kai maw. Kei nangawn zong ka tel diam ci am bilbel lai ding ci leng. Tua pen a cih pen um mahmah le lei maw. A zi bang pen a giat ding ziau in ah bangmah dong lo hi lai. Pia suk. Ahi hang ka lungnop loh khat ah Sia Habat, Sia Habat na a theihna mu hi, Sia Habat. Sia Habat tanu ngah lo hi. Bang hang ngah lo hiam cih leh kei tawh kisai a ken vaihawmsak in GC pan a zong sapna lai ngah napi in tua lai na zang lo in ah tua ma deuh a sanggamnu sapna tawh na lut mawk. Ngah lo hi. Ngah lo. Tua takte kingah lo thei lo lai hi cih thu maw. Ahi hangin ah Pasian min tawh a pai hi, ei pawl i GC pan a hong piak laite bel thupi san mahmah hi cih tua. Hi-in ah gengen ni cih leng i gen ding tam lua in ah Pasian thu nungta lamah pai vat ni in ah. Ei, te zong mit kei tai lo mahmah tua. Ahi hang hiang hong leng hoih pante. Hoih lel mate. In kei zong tu tung kong paina hi biang buang pian in ah a taktak a i hi i limup computer limup te zong control te zong a mai ve tuang keng leng no la na nei lo mate. Hi cih ziauziau ding e, hi cih ziauziau ding e. Hi tang pan khin khin kul lo. Tua nia khat i gen takte he mek mek tua mek kul lo hi a cih ziauziau tua hong keng mang ngiat sese. Tuni in ah I pai ma-in ah themkhat thungetna khat nei ni. Halleluiah, siangtho vanglian ko teng biak Topa Pasian, tuni Indianapolis a om ahi na silapa Sia Lian Pau le a pawlpi mi khempeuh, na pawlpi mite thupha nong pia a, nangma thunungtate ankuang ankeu bangin lui ne khawm thei ding ka nuam in na min kong phat hi. Tunin kong paipih uh mawhna khialhna le ka lunghihmawhna khempeuh nangma sungah lungdamna, lungzanna thupha hong piaksak ta in. Ka ngaih ding uh thu manphate, la manphate hangin nangmah tawh kinaina, nangmah hopihna hong ngahsak ta in. Ka Topa Jesu Khrist min suang kong ap Topa Pasian aw. Amen. Tuni The Chosen One. Denin ah hih tawh kituak in ah Pasian hong teelkhiat zia dan ko innkuan sung gen hing. Tuni na nung na kingaihsun sin aw le guai. Hih US nong tun uh takteh i background ki en leng, i paikhiatna hi i kham tungah bangmah piang lo mate. Bangmah piang lo, kigilkial, kidangtak, i sep thaman kingah lo. A tawpna kinusiat hi tak kipai hi in ah, i paikhiatna hang pen i gilkial, i dangtakna, i cihmawhna hang tawh a kibat hang, tunin Topa in nang hi tak hong puak pen nang hong teelkhia ngiat hi. Amen. Topa in khiatna nei taka nang hong koih hi ci-in ah hong theisak nuam ing. Tua man kineu sek kei un. Bang hiam cih leh Pasian tate hi hang. Pasian a tate in ah khamtung gam bek hi lo, Kawlgam bek hi lo, mate, US gambup nangawn a zel dingin, ama thupha tawh a tonkhawm dingin tunin Topa in mimal khat ciat hong teel hi ci-in ah tunin kong theisak nuam hi. Tua manin ah i Lai Siangtho i simkhawm thei dia guai, i Lai Siangtho thu ahi zongin ci nei leh, ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa, nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. A kicianna, Pasian in hong teel zia dan. Khat veivei Pasian zia le tong en thei lo in ah, ei zia le tong tawh ei tawn nuam ahih manin ah, mate, piahtana a kici khempeuh a zensai kha hi ve. Yang tunin Pasian hong deih zia le Pasian hong teel zia dan tel in ah i nuntakna nei hi lehang, Topa in ah hong koihkoihna munah a ci thei, a nuamsa, ama thu lamdang a gen dinga Topa hong teelkhiat hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua man tuni in ah eite pen kuate hi a guai? I Lai Siangtho tungtawn eite kuate hi? Pasian hong teel kumpi siampi pawl, nambat khatna. Nambat nihna, a siangtho minam hi hang ei. Sia Do Thang in ah Adventist khangnote ci-in la hong phuak mate, ngaihsia mahmah ka hi ve. A siangtho minam hi ve. Maw, a siangtho minam, Pasian hong teel tuamte hi hang. Pasian mite hang, Pasian tate hang, kumpi za a ngahte hi hang. Tua pen tunin kimangngilh kei ni. Ei le ei kineusak lo in ah, ei le ei zong kiliansak kei ni. I liatna khempeuh, i na khempeuh Topa hang hi a ci thei ding Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua man dena hong gen khin ing. Kei zong ka pianna tual niam mahmah in ah, lawmte pau le leivui lak pana Pasian in bang ci, hong lamto in ah, mi muhna hong musak in, mi tunna hong tungsak in, mi nek an hong nesak. Tua pen kua? I biak Pasian hang hi. Nang pilna, kei pilna hi het lo hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah nong paikhiat lai in ah, bangbang a nong paikhia phial hi zongin, bangbang piahtana na nei zong, hi tak nong tun takteh Topa in nang deih hi, Topa in nang teel hi cih pen tuni in ah i lungsim sungah veipi in vei in ah, i om omna kong gen nopna bang hiam cih leh Pasian ading hisak ni. Mate, i om omna, i nasep nangawn, i lungsim puakzia Pasian minthan nading hisak ding. Tua pen tuni in ah nakpi takin hanthawn nuam ing. Hi tangah NAB basketball a siam mahmah leitung bup a minthang, sum hihte pen bel bawlung suite a sang vuan ngawh hi zaw lai. Tua Ronaldo te, C Ronaldo te, Messi te a sang vuan ngawh hi zaw lai hihte. Nak hauh mahmah hi. Hih pa bang pen hih zah taka hauh theih nadinga a pa in ah a neu lai a kipan a teel tuam in, tua dinga lungsim khempeuh, Kawlte pau le pongtuen ci, ei kam bang ci dia pongtuen pen. Pantah hi lel lo dia maw ta. A yang Kawlkam in telsiam leng ei kam sang cik zaw Kawlkam maw. Pongtuen ci takteh lungsim paizia kipan, ngaihsutna kipan, luhekna kipan pongtuen ahi. Bang dia pongtuen? NAB basketball ah ni khat ni takteh a khatna leitungah level top one ah hi ding hi teh ci-a, a neu a kipan a building a thun in ah, a thun bek hi lo in ah, a tua bang hi ding takpi a lampi man tungah tawnin a neu a kipan coach, nipiah laksak ahi ve. A nipiah pan zong a pa i lungsim deih nei ahih manin ah bang guan lai hiam cih leh a nungah hih pen, simin ciang thu ci-in ah na mahmah hi ve, hih kithu na kithu ngei uh hia? Khaipi na thu ngei na? Khaipi bel lan na khawm maih pian in ah a thu ngei hiam ci mawkmawk hi. Pawlkhat ten thu in takah hih bial wan tua kithu pen baih lo. I ci sa sungah dik takah kihi na mahmah ci. Tua in ah tua amah pen ni khat ni takteh basketball ah a theih ahih nadingah a pa i deihna bek hi lo, a ci a sa mahmah a vei nadingah na a sak dongah a nungah the chosen one hong teltuam ahi ve. Hale tunin ei pen Pasian hong teltuamna pen dena a na mahmah, lesin mi ciang thuna khawng tawh kithute hi na hi lo hi. Topan ei hong teltuamna hong ciaptehna pen bang hi? Singlamteh tunga a luangkhia bang a sisan tawh hong telna hi. Mial ngei lo ding ute naute. Tua man tunin Topa hong telna a thakin ngaihsun in ah a bang dinga kei hih tengah US tung ka hi hiam? Topan kei a bang ci dia hong deih ahi hiam? Mate, i ngaihsut ding thupi ding hi. Tua ahih manin a siangtho minam i hih manin i ngaihsutna, i zatna khempeuh zong a siangtho ding Topan deih ve. Kei ka siangtho mah bangin bang ci? Note zong siangtho un, ngaihsun lo tun. A siangtho i cih Lai Siangtho sungah a tuamtuam kimu hi. Nambat khatah a siangtho pen ka muh pen Piancilna lian 2 sungah Topa in ah nasep khempeuh khawl in, a zawh khit takteh khawl in ah tua ni pen bang ci? Siangthosak in bang ci? Thupha pia in tawlnga, Topa gim lua tawlnga hi dia. Hi dek suai lo ei a ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah na Sabbath ni tante, Sabbath ni tante a siangtho hiam? Nakpi takin ngaihsut kul hi. In, tu laitaka hamphat nadinga i ngah hi. Sum nungzui nading maw, ahih kei leh Topa Sabbath ni siangthosak nading, tua pen na teel ding uh hi. Mi tampi takten ka muh ah Topa Sabbath ni siangthosak sangin ah ama ut tawm ahi, hoih a sak ahi bang sum nungzui zaw hi. Nipi ni khawng kikhawm lo, bang hang? Nipi ni kikhawm leh a ngah ding zah ngah dia? Ngah lo ding. A hang, a ngah ding zah a ngah nadinga a teel pen a man pen ahi diam? Bang hang? Ei pen tua bang dinga Topa in teel lopi. A bangci ding teel ahi? A siangtho ding. Siangtho cih takteh i puan i nik bek hi lo. I hun zat dan. Pasian a ding khiat ahi, ni sagih a ni khat ahi, Sabbath ni i zat dan. Tuate dong nangawn ah Topa in a siangtho ding deih hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua bang lunggulh het lo a, Topa in i siangthona ama thupha lunggulh a, ama siangthona tawh a siangtho khawm nuam a hong pai. Tuni a Indianapolis a om hih teng, no teng khempeuh tungah Topa in Sabbath nopsakna thupha hong piaksak ta hen. Tua pen mi tampi takten Sabbath nopsakna thupha sangin ah sum nung teel zaw hi ci-in ah, kei sang no thei zaw lai ding uh teh. Tua ahih manin tuni-in ah missionary, gam mialphul nasep hi. A hangin ah gam mialphul i cih takteh Africa va pai ni cih hi tuan kei. Indianapolis bekbek ah zong i sep ding tampi tak om kha ding hi. Mate. Tua ahih manin Topa hong deihsak tuni-in ah bang hiam cih leh i vekpi in ah Pasian na i sep kul hi, hong cial nuam ing ei. Bang hang? Den a i Lai Siangtho bulphuhna ah khuamial sung panin ah a lamdang mahmah Pasian hong sam ahih manin tua a lamdang mahmah nate a gen dingin eite hong teel ahi. Tua leh en koici gen ding? Mate. Tua pen siate a ding bek ci ding maw? Siate a ding bek ei dia guai? Hi dek lo. Tua Peter masa lian 2 a neu 9 sungah siate a dinga a teeltuam hi dek lo. Ama a dinga pawlpi a teeltuam Seven Day mimal, mibup in ah sep ding na hi hang. Tua pen ama na sep ding kul hi. Haleh, leitung bup mi phazah bangzah hi ta? Over 7.8 million. Tua pen ei kan bangzah? Teng 8000 pha dektak ahi ve. Teng 7000 val, teng 8000 pha dektak hi. Ei pawlpi leh, hih bel ka piuhsuh lai-in ah, thawmkhat, 1900 leh, 2015 khawng te nauh cian tun, update a bel. Ei pawlpi mi bup Adventist local bangzah pai ta ciang. Teng 200 kim pha ta. Oi, kei pen tawmkhat nauh ciah ta na. Teng 200 kipha ta hi. Teng 200 kim maw. Hih pen teng 180 ahi ve, a yang hih ka bawl lai-in ah, 15 nung kum, kum 2, tuma kum 2 lai ka bawl lai. Tun teng 200 kim kipha ta hi leitung buppi maw. Kawlgam i mimal bangzah pha hi ta? Teng 50 le teng 5 val deuh bek hi, nak tawm mahmah maw. Ang tua lakah Adventist membership pen bang? 30000. 30000 ka zak bel sawt mahmah ta, tu dong mah 30000 i den kei maw, tua zong lamdang sa peuhmah. Kikhang ngiat lo vai ve. Ahi hang leitung bup teng 8000 lakah tunin Topan eite hong teel tuam. Halleluiah. Amen. Tua pen na ngaihsut ding uh. Bang ding ai tam ci ngaihsut ding. I Kawlgam ah zong teng 55 bang mimal kipan, tua lakah ei Topan hong teel tuam se hi cih pen tuni i ngaihsut theih dingin ah deih hang. A leh i Kawlgam i biakna themkhat en leng, Buddha bata gam ahih mah bangin ah 89 za khainung pen Kawlte hi mai. Maw, dawi biate, en lawkite ciangin ah, 4 za khainung pen Islam in ah Christianity cih, ei Christian zong za khainung 4 khawng bek hi lai ve. Maw, a tawm dan. Tua khit takteh minpi vawh theih lo a nengnengte percent 2 bang hi in. Mi zu phra cin ah, ei lawki ci mai ni in ah pen percent 1 bang, tua bang kiom hi. In ah, tua ahih man tuni in ah eite pen Pasian in ah a lamdang mahmah gupkhiatna, ama i hong gupkhiatna tangthu a gen dia hong teel ahih manin ah, tua hong teelna pen tuni in en koici zat ding i hiam? In ei Kawlgam bang hi leh ka ngaihsutna ah i khamtung gam khempeuh Pasian nasep kizo hi ci leng a man dia, a man dia sia. Zo ta lel hang, lungkimhuai ta lel i ci thei dia. I khamtung gam teng bang zong ci thei, zong ci lo thei mate. Bang hiam cih leh hih i Kanpalet lam a tuamtuam lamah, i dai gam lamah tampi tak kihong napi in ei pawl tawm mahmah lai. Vantung mi thum lungdamna tangkona thu a za lo kitam mahmah lai. Ahi hang ei hih Tedim ne, Tonzang ne a bel man hang ci leng zong kici thei ta sa ing. Bang hiam cih leh Pasian thu lungdamna thu pen tangko ding hi lo hiam mate guai. Mi khempeuh Adventist suah khit takte cina ci dek lo hi. Tangko dingin, amau sang dingin, amau za dingin ah, a san nop le ama thu, a san nop kei le ama thu. Ni khat ni takte a tua a san nop lohna tawh ama thu kikhen dih veng. A sanna tawh amah suakta dih veng. Tua maw a tawmah. Tua ahih manin ah, Tonzang ne, hia Tedim Kuam teng bel manta a sa lel ing. Tua zah pin vei nawn kei. Hang ka vei taktak tuni kong gen uh pen Buddha bata. Ka siapa khat in ah Kawlgam a om in ah, no, Adventist te in hih Kawlte ahi, hih Buddha bata hih milim biate a dingin bang khatpeuh na sep kei uh leh ni khat ni teh Pasian in no tungah a phu hong sik ding hi ing ci mawk hi. Tua pen ka lungsim hong khoih kha mahmah thu khat hi. Tua manin ah nong hehpihna un ah Indianapolis pawlpi, hih pawlpi in zong Kawlgam nasep nadingin thu ngetsak mah nute. Ahi hang kei kong nget nopna a diakdiak in ah Kawlte in ah Topa muh theih nading thu ngetsak un. Tua pen hong cial nuam ing. Denteh Kawlte lakah nasepna hong lak lai ding ing. In hih pen nakpi taka Kawl tun i pawlpi in maban khat a i neih hi ta hi. Union in ah Adventist Mission Thana panin ah phulpi a i phul hi ta hi. I strategy te zong nidang bang nawn lo hi. Maw, i a dang, gammial phul ding, a dang phul ding cih pen nakpi takin ah, a dang ka cihte minam dang maw, ei sung bek, ei Chin sung le ei Kayin sung bek hi nawn lo. A pualam paikhia ni cih pen nakpi takin ah target kinei hi. Tua man ute naute, bangbang hi ta leh Adventist Kawlgam ah 30000, tun bel 32500 kim pha ta in ah, tuate lakah eite Topan hong teel pen a bang ding hiam? Nang Topan deih hi. Bang ding hong deih hi? Ama na sem ding hi. Missionary. Hih tengah a Mangkam in om in ah, the true missionary spirit is the spirit of Christ. 2TT, 2TT bang a? Testimony to teachers and bang hiam khat hi in cin maw. Tua takah Jesu i lungsim taktak pen, ci ve. Topa Jesu i lungsim taktak pen missionary spirit, kuankhia nasepna hi. Ngaihsun sin ua leh, vantungah van hauhna khempeuh nei. Aina, Pa tawh kiza kim ahi ve Topa Jesu. Pasian hi ven guai. Tua Pasian hihna kim laitak panin ah, nang le kei a dingin aman tua hauhna le Pasian hihna khempeuh nusia in ah, a niam penpen bawngkuang sungah hong paisuk hi ven. Tua pen the true missionary spirit ahi ve. Tuni-in ah Pasian na i sep nop leh Topa Jesu i nunzia i neih kul hi. Topa Jesu bangah a niam penpen dinmun i lak phot kul hi. Tua bang i lak kei leh the true missionary spirit ngah lo ding. Pasian in hong zang thei lo ding. Tun Adventist sungah bang hang khang thei lo cih kei ngaihsunsun kei. Bang hang hiam cih leh i siate a kipan i kipattah zia dan khat pen ei le ei i thuman khat tawh kihisak lua in ah, khuadak nawn loin tua sungah bualcip in. Topa in deihsak ahi hi, amah true missionary spirit mate. Khavei a, khaveina tawh sepna lungsim pen nei lo i ve. Tua ahih manin ah i siate a kipan, kei a kipan pawlpi mi dong khavei lo ahih manin ah i nasepna tuantual hi ci-in ah. Tua pen kei muhna hi, no muhna hi lo. Ka khialh leh hong maisak un. Tua ahih man tuni-in ah Pasian i zia le tong Jesu Khazih lungsim puak zia pen missionary spirit, khamangthang veina lungsim hi ci ci nai. Nak vei ngel lo hia. Vanhauhna khempeuh nusia in a niam pen ahi bawngkong suak nang le kei nangawn suak ngei nai lo hia. To ngaihsun ni. Tu laitakin na cian ah laitakin ah nang sang a thuak zaw Topa in ah ling lukhu khu in ah kisat gawp in ah a sa nimin a sate pilh in ah a si luang zah dongin tua zah dongin ah missionary spirit a nei i biak Pasian hi. Tunin Topa Jesu i etteh ni. Tunin i siate thungetsak ni. I pawlpi mi khat le khat tha kila in ah Pasian zia le tong i muh nadingin Topa misuan Topa ading, Topa misuan in Topa mah tung ultungsak ni ci-in ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Bang hang i Dorcas nupite lakah, i siate lak, i pawlpite lakah kiniamkhiatna om lo hi hiam? Kiniamkhiat zo lo ahih manin ah kha in na sem lo in ah dawimangpa in mun la den kei. Tua man i pawlpi sung buai den, buai den, buai den hi ci-in ah. Tua man Jesu i lungsim taktak hi khamangthang veina, missionary spirit cih pen khamangthang veina lungsim ahi. Tua veina tawh tuni-in ah Indianapolis ah hong pai mi khempeuh in ah Kawlgam a ding hi zongin, na omna phualphual a pawlpi a ding hi zongin, minam dangte hi zongin veina tawh na sem ni. 2015 kiteelna ah siapa na paina sia, Saint Anthony na pai hia, GC khawmpi ah pai kha lo mate. Tua ah taxi Wilson hong kiteel kik takteh a masa penpen interview ah a kampau hi. Pawlpi mimal khat ciat Pasian nasepna ah kihel kim ding cih pen hong pai ding kum 5 sung i mungtupi hi ding hi. Tua ahih manin ah pawlpi mimal khat ciat Pasian nasepna kihel ding, total member bang ci, involvement mate, TMI. Hia promotion bawl ngei un ah. Ko lamah nasia mahmah TMI, total member involvement. Pawlpi mi khempeuh Pasian na sem ding. Hih takah video clip khat nei kai ve hang, hih tengah tangvalte in a kilak thei mawk tam maw? I a aw suak lo mate. No, GC tawh kinai mahmah uh cin zong. The General Conference is launching a new visionary, bold initiative called Total Member Involvement. I believe with all my heart Hi a thuahna nei lo mate. Very soon. Every church member can do something. That's what total member involvement is all about. The Lord has placed on my heart a huge burden, a burden to help each of us realize that we must be totally involved in God's last day message. And that has to do with everything from speaking the word to living the word, following Christ's example in everything, helping people physically, mentally, socially, and spiritually. Thousands and thousands of lay people are actively involved in praying for their neighbors and giving Bible studies and distributing literature. But whatever we have done up until this point, it is not yet total member involvement. One of the greatest challenges we face is the devil's attempt to neutralize our mission, endeavor, and focus because we don't have a relationship with the Lord. I'm reminded of what Ellen White said in Desire of Ages, page 142. In order to develop a character like Christ, we must work as he worked. There's something about service, something about ministry, something about witnessing that brings revival to our own hearts. This is why I am so encouraged about total member involvement. Pawlpi mimal khempeuh kizawng khawm a Pasian nasem ding ta ding hi. Siate bek ngawh thei nawn lo. Siate bek i sepsak le nasep kizo ngei lo. Those who are really committed to him. There in Chitungwiza in Harare, Zimbabwe, thousands of people involved in specific assignments in reaching people with the precious message, whether they were visiting, whether they were helping out in a health expo, whether they were doing Bible studies, whether they were just welcoming people, whatever it was, they were involved. In Zimbabwe itself, there were over 918 meetings going on at the same time all across that great country. And in the end, 30,000 people were baptized. A beautiful example in San Antonio, Texas. Literally thousands of people involved in reaching out to the community of San Antonio. Over 700 people were baptized. One of the things that really amazed me about San Antonio and that Your Best Pathway to Health was that total involvement, 1,500 people involved, ministering to the needs of over 6,100 individuals that came. Many of them stayed all night in line. And as I watched what God did, it was amazing. In Harare, Zimbabwe, over 30,000 people were affected through this special outreach, which God says is the right arm of the gospel. One can praise the Lord and say, "Wow, that's great, it happened over there, but what am I gonna do in my little place?" What about the difficult parts of the world? What about postmodern culture? I know this, some places are more difficult than others. But if you don't believe that you can win people for Christ in that setting, you won't win anybody. I want to tell you, the Lord has a job for all of us, and God is gonna bless you regardless of how small the operation or how large. Doing something gives God an avenue to bless. The real factor is your commitment to the Lord and to following Christ's method alone. How can I, as a church member, become involved in total member involvement? The first thing that I think is significantly important is to get on your knees and begin to pray and say, "Lord, I am consecrating myself to you. I'm giving myself to you. What do you want me to do?" Whatever it is, whether it's to be an intercessor in prayer and concentrate on prayer ministry, whether it is actively involved in health ministry, whether it's literature ministry, whether it's children's ministry, whether it's Bible study ministry or preaching. I just feel an overwhelming burden that all of us need to be involved. Everyone has a job that the Lord can provide. Everyone can be a missionary for Jesus, no matter whether you're in a sophisticated society or in a simple setting. God can use each of us. Jesus has given us a great commission to go and preach and teach and baptize. The commission is to you personally. It's to me, no matter who you are. Why not get on your knees and say, "Jesus, I want to be an active witness for you. I want to be involved, totally, completely involved with the entire church in total member involvement." Lungdam hang ei. I makaipite i ngimna, 2016 pan 2020 dong pawlpi mimal kizawng khawm a, bangci, Pasian nasep ding hi a. Koici bangin nasem khawm ding, Macphail in bangci. A masa penpen in ah i pawlpi sungah great revival mate, nasia taka pianthakna kisam in thu ngen phot ding hi hang ci. Mimal mimal in a sim in ah thu ngen ding, biakinn sungah thu ngen ding, thu ngen ding. Topa aw, bangci bangin kihel thei ding kem thu ngen ding. Tua khit takteh thana tampi tak nei hang. A laibu zuakna hi zongin, a ciamah i thana hi zongin, Bible study a piak ahi mimal khempeuh in ah Pasian nasepna kihel ding. Tua hi leh bek kamsang nu bangci, nasep kizo ding hi ci. Pawlpi mimalte ki-apna a om loh, a om masiah nasep kizo ngei lo ding. Tua man tuni a hong pai Indianapolis a om ei teng mawhpuak tavuan a nei gige i lam. Mate, nisima pai dingin su si zial ding, amah zong a na sem ding, tua bel nasep ahi hangin ah i off hun sunsun in ah Topa dingin ken bangci sep ding. Siapa tawh kizawn ken koi ah na sem ding. Mimal in ah mawhpuak tavuan nei hang ci-in ah theisak nuam ing. Bang hang Topa in mimal kihel ding deih tam? Nang kihel kei lecin Pasian nasepna kizo lo ding maw? Ei tengtak i kihel kei leng Pasian nasepna a kizo veve dia. No koici ngaihsun? Kizo veve lel in te mate. A hang na kihel kei leh nang hamsiatna hi zaw ding hi zaw hi. Tua in ah tun themkhat denang kong gen mah bangin ah Adventist Mission Thana panin ah Buddhist Ministry Emphasis ci-in ah union in ah khat nei hi ve. Tua in ah takteh ko tun a thungetna le panpihna tuamtuamte zong nong neih zawh le nong khel zawh nading un ah kong meihset nopna Buddhist Emphasis Ministry ci-in ah Buddha tatana thupi uh nei hi ve. Tu laitakin koi takah na sem hiam cih leh Tawngngu Cauhpong ne tengah Buddha batate na kisem in ah nasia takin kong ngen hi. Pawlpi mi, mi 50 kithuiphum khin ta. Kawlte maw, Kawlte sitset. Bangci bangin kilut hiam cih leh, den in ah, thugen siate in zong, Cianma Chin pen the right arm of God ci ve. Pasian i niabet mate, nasepna hi ci mah bangin ah, hih Cianma Chin tawh kilut hi. Cianma Chin tawh lut takteh, nasia takin ah, Kawl mihaute, mizawngte lungsim la in ah, hih bang pen Kawlte mai in, a mai diktaka pawngphuah gawp in ahi pen bang tawh kikuai ta, en sin ua le. Mi tui hi ci ni. Mi tui hoih mahmah hi guai. Tu laitakin ah na gil uh na mahmah na cihna ding thei kei leh, meihol gawivui. A no kiangah bel meihol gawivui ding om lo ding ci leng mate. Kawlgam om tam lua maw? Hei, lei thei ding. Tua pen dawn ding hi hang hi. Meihol a hoih dan. Tuate a seih piangsak khempeuh zong meihol in ah hup kangin man ahi ve. Na hih khawng un ah, nitakte lum thei lo. Tua bang om le zong tua pen, a meihol pen tui themkhat khawtsak ding in ah, tun ding hi ta, zan tawntung tun ziau ding. A zingsangte dam ziau. Meihol tawh Pasian nasepna kinei. Tua khit takteh hiah zi pu zi i na mu na. Tui sasak. Hiah tui i tua pen. Tun, gauh a piang cil nuamte bang. Hih khawng na sipsip thei ven maw? Tua pen patau huai het lo. Bang cih ding. Tui sa koih ding in ah, na thuak khop zah diah ding. Tua khit takteh hiah a vot koih ding, diah ding. Tua pen nisim hih zel lecin ong kei bang zong a ngah diktakin a dam ziau kei. Guh le tangna cih khawng, zi pu zi i. Nitak tawntung lum thei lo. Mate, tua bang na mu leh. Tui sasak pen hiah kuang suak na khe diah ding. A dente lum thei ding ziau lele. Pasian piak lamdang dan maw, water remedy ci-in ah. Tui tawh nasepna, Pasian nasepna. Tua bang na sem in ah, hiah takteh. Tun, Sia Mawng Thana tapa Sia Kalu Thu. Makaipi hi in ah. Ong mian lua. Mihau tampipi teng pai. Bang tawh, dena i ci, tui tawh, tuate meihol tawh, tua khit takteh, mek, cimek. Cimek dan zong nak thupi thei ven Kawlte a din. Cimek ahih cianga, phungzite nangawn in deih in. Phungzite inn sungah amah tawh hawhkhawm. Mi mawkmawk lut thei lo hi. Tawngngu a lian penpen phungzipa in ah a hawh kai. Amah a cimeksak ahih cianga, a cimeksak in ah, taka cimek te ahih cianga nuam tuamsa. Cimekna tawh maw, tate zi pu zi tawh. Mi tampi takten cidamna ngah in ah, Buddha bata ne pen a kitu ahi ve. Tua bang kitu in ah nung kum deuh mah in ah, nung deuh mah in zong, a Tawngngu sangah, mi hiah, en leucin, 15 kim kituiphum ahi ve. Nasia tak kituiphum in ah, tua ahih manin ah, amau lamah zong Pasian na i sep theih nading bang hiam cih leh nung deuh in ah, Adventist i ZAC mate, tua kong suahsak takteh, lawmte khat le nih in ah, hong respond in ah, sum hong pia ahih manin ah, tua amau gamah, nasep nading ci-in ah, hiah, en leucin. Bang hi hiam cih leh tu laitak, lumuhzi, community service, ACS sep dan hi pai ve. Community service maw, lumuhzi kisem in ah, bang kisam uh hiam cih kilih lai ve maw, tua Kawl khuanonote bang kisam uh hiam cih leh. A um maw het lo, amau themkhat niam zaw tham ei sang. Bang hiam cih leh, a khua uh ah ingta nei lo hi pah put ai ve, ka neu lai phawk zen kai ve. Ko effort bawlbawl in ah, zun thak nading, ek thak nading om mel lo. Sawl kawm a lian theithei kiteel dan ahi ve. Tua dan ahih ciangah, bangbang hi leh, a kisap uh pen, ekbuk kisam, nambat nihna, tuikhuk kisam. Tui hoih lo lua, a hang tuikhuk nei zo lo. Sittawng mitphia in tua taka tui ne. Tun i target pi pen bang hiam cih leh, nambat khatna, engta pia in ah, engta lung 80 a ding, Hih bang pen bel ciauhpong ah i lamsak biakinn hi. Tun Kawlte lakah i biakinn lamdan pen tua i singlamteh kitung ziaiza ci dan hi nawn lo. Inn dan a lam ziau zong phal lo uh. Hih dan ciang nangawn tampi tak phisian lai. Deihtaka lokmang gawp ei pawlpi in tua Tawngu kuam teng maw, deihtaka lokmang gawp, Topa minthanna hi ta hen. Phungzite nangawn laumang gawp, hong kankuat gawp. A yang ka luthu pen siam mahmah inah phungzite ama khut nuai vive ciang phisian zo sinai. Bang tawh phisian? Dena mi va meksak den kei ciang a mi meksak teng pen a lian teng. Bang ciang ma, buak kapah cia ba. Tuate khempeuh teng tawh kikhen khin ahih ciang phisian. Tun Korea tenah khat hong lamsak. Tuate Canada paninah Mangkangte, Sia Buabua lawmte thum le li bang kilam inah tua i khuatate lakah khuata nih khawng a ding a kihih zo paninah hian en leu cin hih biakinn sungah tena i piak ding. Hiah hih a kang lenglang pen bai ta. Dailen buk a khuat mate. Aina i ek thakna a khuat pen e. Taktakte hiah a nungate pen bai ta. A paih, hiah a paih, a khuat le paih pia. Taktakte a nuai-a bel kimu kei inah sikkang. Inah a tung sikkang hisak ding inah tua khitakte a nuai-a paih. Tua lo a umna pen amau tavuan la ding cih dan e. Inah a khua a om ahi hausate tawh kithum inah kisem ahi ve. Inah nak lawp mahmah uh hi ven. Tun bang ngim lai hiam cih leh tuate ah tuikhuk a khukpi tawh zawh kei le zong hand pump mate. Inah pi 50 le pi 2 ah tui kingahna om. Pi 100 le pi 80 dong a om. Tua uisih to dingin 250,000 kimkim bei khat ciangin maw. Tua daninah Pasian na a sem nuam a vei i om leh tua pen nong contact na ding uh maw. Tu zong hi pah kei, Pasian na semkhawm ni cinah. Bang hia guai Pasian na semkhawm dia le ei hong kiteltuamna pen ei angsung khual nading ahi na. Adventist nong so angsung khual nading ahi na. Angsung khual nading vive hi mate tu ciangciang ka muh dan. Ei a ding bek, i maikhuat nading bek, i gamdang pai theih nading bek, angsung khuatna ah Adventist suak zen hi ve. Nak khial hi ve ang. Ak keng a hiang tun Topan thupha hong pia maninah kipuahpha dinginah bang dinga nungta ding ta. Topa a dinga a luangkhia blessing. Ka thungetna tua hi. Topa hong zang inla kei hanginah nang hong mu nai lo mi khat in a muh theih nadingin na thupha luanna nak hong hisak in. Topa minthanna hi ta hi. Tua man tuni nang le kei Topa hong teel tua ding ahi ve. Indianapolis ah na sem un. Kawlgam nasepna zong hong mangngilh kei unla hih bangte zong kihel un. Topa in a lamdang thupha hong pia ding hi cih tuninah a thakinah hong zawn nuam ing. Tua hinah hih bang pen sittawng mitphia hinah hih takah leidan khat om ziauziau inah hih tui pen nin zelin siang zelin tua tawh nungta uh hi zen ahi ve. Tui siangtho lo. Tu laitak a kisap uh. Engta zong bel kikhin nai kei hanginah engta zong zop lai ding om. Dena dan hi pah lele tua a hoih veva hi se lo a khuat le a zawl. Hinah hih a zawl le a khuat khat in bangzah man hiam cih leh 3000 kim man hi cing an in maw. Tuate dena paihte bel ama i original paih pen pa in deih lo kaih cianga Thai paih a ing a hoih zawte tawh laih in tua pana tam man maw, 3000 4000. Tua tawh Pasian na kisem thei hi ci hong meisen nuam ing. Inah hiah en ve uh a inn hih dan hi ven amau omna niam veve lai mate. Ei a sang na mu thei uh na guai. Hiah buk dan in hiah dan hi en ve uh a hiah ek buk dan na mu hiah ek buk kilam khol lo hi ei. Tua dan ah Pasian nasep ding om hi ci hong zawl nuam ing. Tua leh en kha mangthang khat peuh i khel thei na guai. Can we change a soul? Mi kikhelsak thei na? Kikhelsak thei lo. A khelsak thei kua? Kha Siangtho Pasian bek hi. A yang Pasian in hong zang nuam hi se ve. A kikhelsak thei lo hi napi in Topa in ei bang ci diang dei? Hong zang nuam, ama i vanzat, instrument cinah ama i vanzat ahi dingin Topa in tunin nang le kei hong teel inah US ah hong koih ahi ve le Topa minthanna hi ta hen. Tua pen tunin i phawk ding maw? Tua ahih manin denah ei huh lo, ei huhna lo tawh Pasian in gupkhiatna nasep zo lo ding hi. Kamsangnu Sia Lian Pau in hih gen mun mahmah za ing. Desire of Ages laimai 142. A hang ei lai hi kei mang lai a maw? Ei huh lohna lo tawh Pasian inah ei kihel loh hang Pasian gupkhiatna kizo lo ding. A hang kizo lo ding hi napi in tunin nang le kei hong teel sese a bang dei ta. Sim lai ni. Ahi zongin Jesu gamtat luhek i neih nangin ama nasepna i sepkhop kul hi. Jesu i zia le tong, Christ character, Jesu i chancerita i neih theih nadingin ama nasepna i kihel kul hi mawk ei. Ama nopsakna i lut theih nangin gupkhiatna ngah khate i muhna tungtawna ong luang lungdamna i ngah nangin mihing gupkhiatna nasepna i kihel kul hi, hi ci nei. Tua manin i kihelna pen ama phattuam nading lo in kua phattuam nading? Ei a ding hi ci nei guai. Gupkhiatna nasepna na kihel kei leh khamangthang veina lungsim nei thei lo ding. Nei thei lo ding ciang. Khamangthang lungsim veina a nei lo khat pen piangthak kici thei lo. I ngaihsut ding maw? Tua ahih manin ah bang hang ei kihel kul? Hih tangah ka deih mahmah pen gupkhiatna ngah khate i muhna tungtawna ong luang lungdamna, Sia Lian Pau in tel dih. Effort bawlbawl in tuate ming kikhel in ong kituiphum ni-a, a kituiphum khate i muh ni-a i lungkimna lungdamna pen ken leitungah sum in lei zo lo. Bangmah dangin teh thei lo. Kei ong Pasian huhna tawh tu ciangciang khamangthang hon khat man khin kai. Topa hong zat manin maw kei hih theihna. Ang ka lungkim mahmahna, ka lungnopna pen leitungah kilei thei lo pen tua Bible study piang kikhel a ong kituiphum ni-a, a kituiphumte i muh tua taka nuamna khitui pen bel kiteh thei lo. Tua bang veina nei thei ding i kihel kul hi ong ci zaw hi. Tua ahih manin ah i kihel ni a hang pen, i kihel lo hang Pasian nasepna a man zo lel ding. A hang ong kihel sak nopna pen ei kha nuntakna a malh nading, a picin nading, Jesu zia le tong i neih theih nading ei a ding hi zaw hi ci-in ang telsak nuam ing. Kisik kik a, a kileh kik kei leh hi, tawm khat khia leh mate, vantung gam na mu kei ding hi cih awging ka za hi. Kituiphum kik huai mi tampi tak om hi ci pawlpi sungah. Kei zong ka hi tam. Ngaihsun sin le. Kituiphum kik huai mi tampi tak om hi ci. A bang a hi tam. Ahi zongin mawhna ah amaute a sih kei uh leh ei le ei kiliatsakna i kiphatsakna pen, tua kiliatsakna kiphatsakna panin ah damna a ngah kei uh leh tui sungah tuak kei uh hen ci kamsang non. Tui sungah tuak kei uh hen. Cinopna tuni-in ah kituiphum pen baihlam kisa mahmah ta. Ahi hangin ah kituiphumna sang a thupi zaw bang hi? Kei i kiliatsakna phum khawm lo hi ve. I pumpi bek phum in i lungsim phum lo i cianga hong thokik takte bang tawh thokik i ta? Kei cih lungsim mah tawh thokik. Thokik ahih man tua bang veve dia hi leh tui sungah tuak dah un. Hi mawk e. Tua ahih man tuni-in ah i kituiphum ziate zong kingaihsut sut kik in ah Topa deihna hi hiam cih. Pawlpi sungah za le panmun lianpipi a lente in Pasian nasepna a sep, a sem pen dingte ahi uh hi. Ahi zongin amaute in a sep kei leh pawlpi mite dongkhakin sem lo ding uh hi. Siate hi ei tua. Siate cih pen i pawlpi mite tawh sawn in ah a pantah ding hi hang. A hang pawlkhat siate pen tua dan kha mangthang vei ngiat lo ahih manin, a vei loh manin ah kua dongkhak ei? A pawlpi mite pen a dongkhak hi ci. A vei nuam, a sem nuam khatpeuh in zong sem thei lo. Bang hang? A siapa in dongkhak hi ci ci ni. Tua bang sia i hih khak leh tuni-in kipuahphat ding ci ni maw? Hih tengah bel Mangkam in a min ah, but their zeal will provoke very many. A hang siate in ah zeal cih takte amau sepnopna lungsim khang in ah deihtakin tawsawn uh hi leh pawlpi mi tampi takte meikuang bangin lawh ding ci ei ve. A thousand torches will be kindled at that flame. Maw, pawlpi mi a tul lom in ah lawh in ah Pasian nasepna manlang mahmah ding hi ci. Tua Pasian nasepna a semsak nuam lo, pawlpi mite a tangsak thei lo pen kuate hiam cih leh siate piangthak lo hih man zong kihel hi cih i muh ding maw? Tua leh i kisap pen bang hiam ci? Eite lakah Pasian deih banga a pianthakna a man i kisam a, na khempeuh lakah i kisap penpen in bang ci ei guai? Tua bek mah ahi hi. Hih pianthakna pen i zon masak pen ding ahi hi. Pianthakna, revival, reformation. Pianthakna i pawlpi sungah a om mateng, i lungsim khempeuh sungkhawm a, a niam pen ah i koih theih mateng, Kha Siangtho Pasian muak a kha i ngah mateng, i sungah, pawlpi sungah pianthakna om thei lo ding hi ci. Pawlpi sungah pianthakna a kisap, a kisam kik, a nungtolh pawlpi mi le siate tampi om hi. Amaute nuntakna a thak suak kik theih nading uh le Tawntung nuntakna dingin nasep a picin zawh nangun Kha Siangtho tawh kituiphumna kisam hi. Kha Siangtho tawh kituiphumna. I lesson sungah zong kikum ngei hang mate, Kha Siangtho tawh kituiphumna. Kituiphum mawkmawk napi hang Kha Siangtho tawh kituiphum lo i hih manin ah i pawlpi sung buai hi cih pen. Tua man passion, veina. Kha veina. Tua kha veina i neih theih nadingin ah Topan bangci tuni-in ah na lungsim khempeuh, na thahatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh kei hong it in. Pasian itna tungtawn a veina bekin muibun ding hi ci-in ah theisak nuam ing. A le tun i tawpna lam hi in cin, chiat li tawh tawp ni in ah. Nambat khatna, kha gupkhiatna ah pawl lawpna mel a neih lohna uh in a masa lama a neih uh itna masa mate, first love, khahsuah uh ahihna lim hong lak hi. Kamsang nu ci hi. I pawlpi sungah gupkhiatna tawh kisai veina nei mel lo i hih leh, i pawlpi bupin i ngah masak first love i cih pen koi tak hi ta? Tua pen a khahsuah hi ta hi ci. Pawlpi sagih om in, pawlpi sagih lah pawlpi masa pen kua hi guai? Efet. Topa Jesu in ah pakta mahmah napi in a tawpna na ngah masak uh itna khahsuah uh teh ci hi. Tua itna om nawn loh takteh pawlpi sungah kitotna, kiselna om den. Tua itna pen koi pan hong pai ta? Pasian kiang pana hong pai. I kituiphum ni-a i ngah i hamphatna itna masa pen kikhahsuah hi. Tua man kha gupkhiatna lawpna mel a nei lo i hih leh itna masa khahsuah. Tua itna masa pen bangci ding tun? I zon kik kul hi. Pasian kiangah, Topa Jesu kiangah ciah kik a thungetna tawh i zon kik kul hi ci-in ah hong theisak nuam ing. Gumpa adinga itna tawh a kidim mite in khamangthang gupkhiatna pen amau ngimna sang pen hi ding hi ci. Gupkhiatna ngah ing a ci a mawk awt hi lo. Tua gupkhiatna ngah mipa i ngimna pen khamangthang vei ngiat in, khamangthang nasepna kihel nuam ngiat tuate pen a piangthak mite hi ci. Tua maw, tua in pawlpi mite in theih ding. Nambat nihna, lungsim khauh in mite gensia in, mite mawhna zongin thu a khenkhen mite sungah Jesu itna nungta nawn lo hi. Lungsim khauh. Church pawh sungah zong kikum thei mel lo mate. Mite gensia, mite mawhna zongin ah thu khenkhen. Tua bang mite pawlpi sungah i om leh Jesu itna, itna masa a khahsuah hi ta hi. Tua in i lei kitheih ding tua deih hang. Nambat thumna bang ci hiam cih leh, Pasian tawh kipawl a nasep ding ut lohna in itna masa mangsak cihna lim ahi hi. Failing to cooperate with God is a sign, sign cih takteh lim mate, of loss of first love. Itna masa mangsak i hihna a lim pen bang? Pawlpi tawh kipawlkhawm a Pasian nasepna ut lo, thutang pek. Tua pen zong i om khak zenzen leh itna masa in ah i khahsuah ding ta, a lauhuai zia maw? Khamangthang vei lo cihna hi mawk hi. Tua in ah a Mangkam ah bang ci hiam leh, in failing to cooperate with God, the church has lost her first love. Pawlpi mi bup nangawn in zong mang thei lai hang hi. Indianapolis zong mi Adventist te zong Pasian tawh kipawlkhawm a khamangthang veina nasep i neih kei leh, ngaihsun sin uh leh, pawlpi in agenda i neihte bang ai agenda? Ei, Kawlgam sung khawng, church board khawng tu in ah Pasian nasep nading khawng i hih takteh agenda sungah bang om? I buainate phisiatna hi den ei. Maw, EC committee khawng i tut takteh bang, gammial phulna adingah agenda sang bang tamzaw hi? I piahna ta ding phisiatnate hun bei den. Tua man tua bang agenda i neih theih kei leh a pawlpi mi bup in zong a ngah masak uh first love, itna masa khahsuah hi ta hi ci-in ah na gen hi. Nambat lina, na hamsatna pen Pasian sangin lianzaw hi ci-in na gen leh, you lost your first love. Na neih itna masa a mansuah na hi. Amen. Pawlpi mite ngaihsun sin uh leh. Guai ko bel tua ci biang aw ci. Hamsatna bekbek ultungsak in tua pen bukluk khukha khu in ah tua bekbek a nei mite pen papiang bang ci ei? Itna masa a khahsuah, Jesu itna a khahsuah hi gige. Tua ahih manin tunin i hamsatna sangin bang lianzaw, ute naute? Pasian lianzaw, Topa minthanna hi ta hen. Bang hang no Pasian um lo? No bill khawng piak ding kihta mahmah in, tua na piak zawh nading uh a nipi ni bang palsat giap in, tua nipi ni na palsat giap dollar teng tawh Pasian bang ci a na bill ding uh ngaihsun zaw in. Tua na hamsatna uh bill sang a lianzaw kua lianzaw hi? Pasian liatna mu zo lo. Mu zo lo i hih manin ah buai tektek, buai tektek. US bel hampha mahmah napi in hong eng het keng tua bel. Inn hoih mahmah a neite pen bill a piak ding bang ci a sia? a lauhuai pente hi zen ei ka muhdan ka khialna. Man na mawtaw khawng hoih mahmah in pai vuavuau lecin enhuai mahmah napi in a sungtawngah a piak ding bill lauhuai mahmah hi zelzel mate. A hiang tuninah tua bang bill piak ding pen lau kei un. Bang hang? Ei tawh Pasian omkhawm. Tua Pasian omkhopna pen nang mimal tawh na theih ding thu ahi ve. Kei hong gen thei lo. Tua maninah Jakob inah a u tawh kimu ding lau lua ahih maninah bang lui ci? Jabok lui ah gal a tu a tate teng kahpih in amah kiang kileh kik hi lai ve. Tua zan tawntung thu ngen. Topa aw, gualzawhna nong piak mateng khah kei ning ci a tungah a letpa bel telsiam lo. Ai hang, a tel taktek khuavak dong mah pom ci lo e mate. Khuavak dong mah pom, khuavak dong mah pom a cihte bang cihna hi ta? A lungkhamna khempeuh sangah a lianzaw Pasian a ngah mateng a pom ahi. Topa minthanna hi ta hi. Tua pen tuninah na hamsatna uh ken theihpih lo hi. A tamzaw bill piak ding bel lel lah ngel nute. Ai hang, tua bill piak ding na phisiatna unah dollar nungzui kei un ute naute, Topa nungzui un hi. Amen. Topa teltakin mu inah mate, Topa sanuntakna apin Topa teltakin mu lecin na hamsatna sangin Topa itna lianzaw tham. Na hamsatna in i biak Topa vang lianzaw tham hi cih pen kei hong genna tawh picing lo ding. No mimal Pasian na zon uh kul ding. Jakob banginah Pasian buaninah thu na nget uh kul ding hi. Tapa deih mahmah inah zukham zah liang dongah a kap ngei numei khat om. Kua hi? Kua hi? Biakinn kongkhak gei-ah siampipa bang zawzen nupi, nupi totak hi zahtaka zukham lawmlawm ci lai. Kua hi tua pen? Kua hi? Nupite kua hi? Hannah a min bel thei sam mate. Hannah a bang ding nupite Topan thupha piaksak ta hen. Nupite bel hamsa le bel ama hamsatna uh Pasian kiangah ko zaw lo in koi ta ko ai guai. Mi kiangah ko duaiduai, ko duai, na ko duaiduai le tua na hamsatna pen hong vang zaw tuan loin mi in hong en neu lai. A hang Topa kiangah ko ve ua. A ci the tu a bel nanga hong sang zo nawn kei ning a cina. Ci lo. Topa in i vai khempeuh hong guah zo i Topa hi. Topa minthanna hi ta hi. Tua maninah na hamsatna Topa kiang ko unla, Topa zuan unla, Topa zong un. Tunin siapan gen a i lesson ah gupkhiatna pen mimal a hi. Tua mah bangin Topa tawh kizopna pen mimal a hi. Kei kizopna pen ka zi a ding hi lo, ka ta a ding zong hi lo. A hang amah hong teh, hong etteh thei bek. Maw, tua pen tuninah mimal inah Topa zong inah amah muangin hi lehang bang i haksatna khempeuh sang i Topa lianzaw inah Topa i vai khempeuh hong puakpih, hong mualsuah ding pen i Topa bek hi. Topa minthanna hi ta hen. A le a zo kuan hi ta ngei. In dena khaipi ka battery hawkhat nading ka zonsak leh kei i hawkhat pen hong hawkhat phat thei pah kei inah. Hih tengah bang ci, when you talk of the trials and conflict and feel that they are unbearable, you are giving evidence that you have left your first love. Hi lai. A Mangkam a telsiamte in ngaih mahmah, kong bata piante ngaih lo zaw lai. When you talk of the trial, na hamsatna gen den, mate. Tua khit takte conflict cih pen a taktak a seih paisai a, kidona hi ve, kidona lianpi cih maw conflict. Tua pen bek ta luanmuin na om leh, tua bek bek feeling a na neih leh, tua nangawn pen a pua zo keng cin na khansa leh ci, unbearable ci pen pua zo nawn keng, ko mau mahmah ci dan a, tua dan na khansa leh ci. You are giving evidence. Bang a piapia na hiam cih leh that you have left your first love. Pasian kianga na ngah masak ahi itna a tan cih a sai evidence hi ta hi ci. Tua pen tunin a thakin thang pen nuam ing. A tawpna lam i sak tan. Tua ahih manin ah tunin Topan God has by chosen you. Topan tunin nang teel hi. A bangci ding teel? A nuamsa khop ding teel lo mate. A kipawl liangliang bek ding teel lo. Nang tungtawnin khamangthang khatpeuh Jesu kiang a tung thei ding Topa minthanna hi ta hen. Tua pen total member involvement. I vekpi in Pasian na sem ni. Indianapolis kuama ding zong sem ni. Kawlgam a ding zong sem ni. Topa hong paibaih mahmah ta ding hi. Kamsang nun bang ci, leitungah a thupi penpen nasep bang ci ei? Leitungah a thupi penpen nasep khat bek om hi ci, tua pen bang hi? Khamangthang gupkhiatna hi ci zen ahi. Tua lo nasep dang khempeuh a thupi pen om zaw nawn lo hi ci. Bang hang? I Topa hong pai ding hi ta. Tua ahih manin ah tua i Topa hong paina ah khut guak a masuan ding maw guai? Ahih kei leh kha khat beek, ahih kei leh i tate beek keng lo ding mah, a neu penpen nupite, na tate beek uh Topa kiang keng nuam lo maw? Tua ahih manin ah nasia takin ki-ap in ah Topa buan in ah Topa tawh a nungta khawm thei dingin tuni-in i genhawmna khempeuh a thakin Topa in mimal thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ing ei.